mini vlog ni uli di ay ang person mga guys no sa Ulanggo mga guys. So ni uli di ko sa mo mga guys no kay mo attend ko og reunion na mo mga guys or alumni mga guys no unya kay gilaay man ang person mga guys. So wa ko ni apil mga guys no kay murag gilaay ko ba. So ni tan-aw ra ko didto mga guys sa Daplin unya paghuman kay ang akong mga kuyog nga mga bagets mga guys kay akong gidala kung asa dapita ang namaligya og kanang milk tea. Ako silang gipangutana mga guys og nabay na maligya ba niya naman di ay. So mo to akong gitreat ang ako ang mga bra kunuhay mga guys no. So kanis la mga guys mga parente din ako ang kuyog mga guys no unya sa wala pa ko nilaag mga guys. So nagkaon ko og kanang kasagkay ang ako ang tuyo sa diri mga guys diri sa isla kay mo palit ko og kanang suwaki og kanang saang kay ako ang dadun sa kanang iniguli na ko mga guys ba kay lami man kay kaon mga guys unya paghuman mga guys paghuman wala man day baligya mga guys ay na timingan man di ay nga inanang adlaw walay baligya naay baligya mga guys pero gipakyaw sa mga lain sa mga guys no. So gamay ra siguro ang gibaligya mga guys. So diri mga guys no naabot na ko diri sa kanang isla sa Ulanggo mga guys. So mao din ni ang amo ang lugar mga guys no kung asa ko na tawo mga guys no mao ni siya ang Ulanggo sa Lapu-Lapu City mga guys no. So nice kaayo diri ang lugar mga guys no ug mga rimo diri mga guys no. So dili jud mo mahay no labi na ang dagat diri nga presko kaayos tanan no unya nanaday ko diri sa balay sa ako ang ian mga guys. So nga kaning ako ang balay mga guys nga gipakita ninyo mo ni balay sa ako ang ian nga asa mi dapitan nagpuyo sa una mga guys no unya nga mong balay mga guys kay murag na demolish man sa bagyo mga guys. So mo to na ako diri sa pikas pud ian nako mga guys no ni bisita mga guys unya mo ni siya pagkagabi nagkaon ko og kasag kay nano si Dodong Askal mga guys nga ni request jud ko nga panuy ko og kasag kay lami kayo ikaon og kasag unya mao ni siya limpyo kaayo ang palibot diri sa akong gikan-an mga guys no green kaayo tanan no nari ko diri sa balay sa akong iyaan natuog mga guys no unya pagka human na mga guys nila agmi sa ko ang mga agaw mga guys no unya mao ni siyang gabi una nga reunion mga guys nga wala ko ni apil ni tan-aw ra ko mga guys no. So diadto ko dito sa mamaligya ay ug kanang mga milk tea mga guys nangutana ko nila og naway baligya para makarelax may og kaon mga guys no og inom. So diri dapita o mao na sila ako ang mga kadit mga guys no unya dami man ang matcha nga flavor mga guys no. So mao na akong gipalit matcha paghuman mga guys kay pagkaugmaan na pagmata na ko mga guys no nakamata ko mga alas 11 sa buntag kami na lang duha sa ako ang gagaw ani mga guys no kay ang mama ang ako ang auntie ani mga guys ni adto magkanang Lapu-Lapu no unya pagmata na ko mga guys. So maon ni kauna ko ani ang ako ang sudan ani kay inununan. So mao ni ang ako ang agaw-agaw mga guys no si Enday Melody mga guys no unya nangaon mi diring duha mga guys muram ko gialimungawan ani pagka hitabua kay naudtuhan man ko kay abi man ako wala magluto ang bata. So mo ni kaon ko mga guys no. So lami kay diri ang ako ang kaon nga napay nahabilin nga crabs ni Askal mga guys no unya paghuman kay ni duaw ko sa cemetery mga guys na nagkut ko sa ako ang mga pamilya mga guys no nga ni panaw na mga guys paghuman ani mga guys kay ni uli na kuno kay gabi wala man koy nakuha nga mga kuan rin mga guys kaya wala ko nakuan rin nga mga order ba. So mo ni gikuyawan ko mga guys kay abi na kog bawd mga guys. So ang hangin ra day mo kusog mga guys. So kuyog sa ko ang iyaan nga pauli no kay nasa sila importante dito nga ulion sa pikas mga guys no unya mao ni mga guys no mao ni mo ang sakyan mga guys. So may kay dako ang amo ang gisakyan mga guys dili gamay no nya kuan ra ba hangin ba dili siya bawod pero hangin. So mao na ni pag-abot na mo sa tulay mga guys. So mao ni siya salamat.